Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na paha tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Nā roto atu te reo, te tiʻaturiraʻa, nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, nā reira atoʻa ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faurao, te feiā e pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai i te faʻanahoraʻa, e mā te ʻore haʻamoʻe atoʻa tō tātou mau feiā mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te rāveʻa o te natirara, ʻoia hoʻi te Facebook, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Isidore, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻia ora na. Nā reira atoʻa tō tātou taeaʻe Fredo. E, ʻia ora na taeaʻe Louis. ʻIa haʻamaitaʻihia tō tātou Atua, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Mā te ʻore haʻamoʻe tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, Tauhiti, e tae noa atu tō tātou taeaʻe Tioti, ʻo Turuma, e tae noa atu te toeʻa o te feiā e tiʻaʻau nei, i roto i tā tātou pū i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, i roto i te iʻoa faito ʻore o tō tātou Atua. E, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e piʻo noa mai tō tātou pure, tō tātou poʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Fatu, māuruuru nō te mea ʻua nehenehe ʻoe e hōroʻa faʻahou mai te fānaʻo ia mātou te mau tāvini, tae noa atu rātou tē faʻaroʻo mai i teie paraparauraʻa, te faʻanahoraʻa, nō niʻa iho i tā ʻoe parau, e tō mātou Atua. E ʻia riro teie haʻapiʻiraʻa ei faʻaitoitoraʻa ia mātou tātaʻitahi, e ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite, ʻia araara, e ʻia māramarama i tā ʻoe parau, tō mātou Atua, nā roto i te rāveʻa o te Vārua Maitaʻi, o te haʻapiʻi, o te haʻamāramarama, e o te hōroʻa i te ʻite, i roto i te taʻata tātaʻitahi ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro, e tō mātou Atua, e ʻia riro teie parau ei tāviri nō tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, i pīhaʻi iho ia ʻoe, e ʻia riro te reira ei arataʻi ia mātou i te ora mure ʻore. E teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, teie te nūmera niuniu i faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te nūmera 49 45 59 e 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai, e ʻaore rā te hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo faʻaitoito, nō niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa hitu nō teie hepetoma nei. Inanahi nei, i tuatāpapa na tātou i te parau nō niʻa iho i te tupu, ʻia tupu mai te mau fifi ra, e tā tātou ʻīrava i te Taratia te pene 3, te ʻīrava 27, e tae atu te ʻīrava 28. E tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa o te ʻīrava ē, ʻo tō ʻoutou atoʻa hoʻi i pāpetitohia i roto i te Metia ra, ʻua ahuia i tā te Metia ra ia Ietu, e ʻaita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini, e ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāne, e ʻaita e vahine, hōʻē ā hoʻi i roto i te Metia. E i muri mai, hiʻo mai na tātou te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho te mau manaʻo hape nō niʻa i te mau nūnaʻa. E nō reira te taeaʻe Fredo, inanahi nei, tuatāpapa mai na tātou te parau nō niʻa iho i te puta ʻOhipa i te pene 6 i te ʻīrava 1, e tae atu te ʻīrava 5, e muri mai, e pūʻoi mai tātou i te ʻīrava 6, e muri mai te review ra o tā tātou haʻapiʻiraʻa, inanahi nei, e tē ʻite ra tāua, e tātou i te poʻipoʻi ē, i roto i teie hotu o te mau vārua taʻata i Ierutarema i taua taime ra, e tē ʻitehia ra te tahi fifi, e hau atu ā, i muri noa mai i te ʻōroʻa Penetetote, ʻua hōʻē tō rātou ʻāʻau, hōʻē te mau mea atoʻa, hōʻē tō rātou oraraʻa i roto i te Metia nā roto i te rāveʻa a te Vārua Maitaʻi, e ʻua riro te reira ei faʻaitoitoraʻa ia rātou ʻia tūraʻi atu ā teie ʻevaneria a te Metia i roto i te mau nūnaʻa atoʻa, mai te faʻahitihia i te ʻohipa i te pene 1, i te ʻīrava 8, porohaerehia te ʻevaneria Ierutarema, Iudea, Tamaria, e ʻati noa aʻe te ao. E nō reira teie ʻuʻanaraʻa o te mau vārua taʻata i roto i te ʻĒtārētia, te taeaʻe Alfredo, e nehenehe atoʻa te reira e faʻatupu mai i te mau fifi, mai tā te mau ʻīrava i faʻahiti, i roto i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 5, te taeaʻe Alfredo, i roto i te ʻōpereraʻa o te māʻa nā te mau vahine ivi, e te mau Hereni, nūnaʻa Hereni, nūnaʻa ʻĀti Iuta teie, ha? E ʻaita rā rātou i ora faʻahou i roto i te tuhaʻa fenua nō Paratetina, tei rāpae mai rātou, e ʻua ʻitehia te tahi taʻa-ʻē-raʻa i roto i te ʻōpereraʻa i te māʻa, te tahi manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Alfredo, nō te faʻapāpūraʻa ia tātou, i hau atu hoʻi ra i niʻa iho i te manaʻo hōʻē o tā teie haʻapiʻiraʻa nō te tuatāmaha e faʻahiti ra ia tātou, te hōʻēraʻa tātou i roto i te Metia, te reira te mea faufaʻa, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou, māuruuru te reira parau tā ʻoe e haʻamanaʻo mai ra ia tātou, i teie nei, e manaʻo paʻi tātou, e ui atoʻa tātou i te reira uiraʻa nō te mea, tē parau ra te parau a te Atua, mai te peu e hōʻē i roto i te Metia. Nō te aha paʻi teie ʻāmahamaha i ō mai ai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E mai te peu ē, tē parau ra te parau nā te Atua, i roto i muri noa mai i te parau o te Penetetote, e ʻua arataʻihia rātou i te parau o te mana o te Vārua Maitaʻi. Teie nei, e nō te aha paʻi ā teie fifi i ō mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻo te tahi te reira, ʻo te mauhaʻa e faʻatupu i te ʻāmahamaha. ʻIa ʻore te reira mau fifi ʻia tauʻa, ʻia tuatāpapa, ʻia tauʻa mai, mea nā hea parau, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, e ʻaore rā, ʻia tuatāpapa maitaʻihia. Te parau hoʻi o te mau taʻata e ō mai ra nō te mea i roto i te ʻīrava 1 o te pene 6, i te parau ra ē, i te anotau, i taua anotau ra e rahi te mau pipi, tē taʻa ra ia tātou, te rahi o te taʻata e ō mai ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, o te tino o te Metia. E tē ʻitehia ra, nō te mea i roto i te ʻīrava tē nā ʻō ra, tupu ihora te amuamuraʻa i roto i te Hereni e te Hepera. Teie nei, e mau ʻĀti Iuta teie, e tē parau ra tē vai ra teie mau ʻĀti Iuta. Nō roto i te tuhaʻa e mau taʻata Hereni rātou, e tē vai ra atoʻa te mau ʻĀti Iuta Hepera. Teie nei, i roto i te anotau o Ietu, e parau i roto i te anotau o Ietu, ʻaita te reira nūnaʻa ʻē roa paʻi nō rāpae i roto, e parauhia te ʻĀti Iuta Hepera. Nō te mea ʻo te vāhi te reira e haʻafaufaʻa roa i tāʻu e hiʻo ra i roto i te parau nā te Atua, i parau noa hia ra. Teie nei rā, i muri noa mai ra i te Penetetote, tē ō atoʻa mai nei teie mau ʻĀti Iuta i roto i te faʻanahoraʻa, i roto i teie ʻĒtārētia. E te vāhi atoʻa ra tāʻu e hiʻo ra i roto i teie ʻohipa, e te ʻohipa i tupu ra i roto i te oraraʻa teretitiano i teie mahana, ʻaita atoʻa e taʻa ʻē aʻe i te ʻohipa i tupu ra i roto i te ʻĒtārētia mātāmua. Teie nei, e maoti rā, ʻia hiʻo na e tātou i roto i tā tātou tuatāpapa i aranahi ra, e tē vai ra te mau ʻāpōsetolo i māʻitihia mai nei, te tahi o te mau taʻata. E teie nei, e mau taʻata ra, e parau ra te parau nā te Atua, paʻari, i te paʻari, e mau feiā e arataʻihia e te Vārua Maitaʻi nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i teie ʻohipa. Nō te mea, i roto i te tumu parau tā tātou i tuatāpapa, tē nā ʻō ra e mau manaʻo hape nō niʻa i te mau nūnaʻa, teie nei. I roto i te pāpaʻiraʻa, e te parau ra ē, ʻua tiʻa mai te tahi o te nūnaʻa ʻĀti Iuta, nō roto mai ra i teie mau taʻata Hepera, mea, Hereni. ʻO rātou teie e hiʻo nei, i roto i te faʻanahoraʻa nō te mea, ʻua faʻaroʻo rātou i te parau o te hōʻēraʻa i roto i te Metia, te tino o te Metia. E tē ʻitehia nei i roto i tā rātou hiʻoraʻa, e tē vai nei te ʻere, faʻaʻerehia ra i roto i tō rātou feiā ivi. ʻIa haere moʻe ra ia tātou nō te mea, ʻia au paʻi tātou ʻohipa pene 2 i parau ra i roto hoʻi, ʻia taiʻo tātou mai te ʻīrava 41 haere roa mai, te parau ra ʻua hoʻo rātou i tā rātou. tā rātou mau tuhaʻa. Parau mau, nō te faʻatupuraʻa i te maitaʻi, ʻia nehenehe te tahi, te mau mero i roto i te oraraʻa e fou, e moni, e au, e moni. Teie nei, e nehenehe paʻi rātou i roto i tō rātou faʻaʻereraʻa i te faʻaora mai i roto i teie faʻanahoraʻa o te parau, te tino o te Metia o te ʻĒtārētia. E ʻua faʻaʻere rātou i te reira tuhaʻa. E ʻua manaʻo rātou, e tāmau noa te reira tō rātou feruriraʻa. Teie rā, ʻia hiʻo ʻoe, ʻia hiʻo vau, e ʻere teie faʻanahoraʻa i te parauraʻa mea tano. I roto i te manaʻo, tā Pauro e parau, mea tā te puta te ʻOhipa e pāpaʻi ra. E tē haʻapaʻohia ra rātou. Parau mau, ʻua hiʻo mai na tātou i te hiʻoraʻa i te oraraʻa o Mōte. ʻAita ʻo Mōte e faʻaʻere ra i te tahi pae, nō te mea rā ʻo ʻōna anaʻe teie e haʻapaʻo nei i teie ʻohipa. Nō te mea ʻōna tei amo nei i teie hopoiʻa. Mai te mau ʻāpōsetolo i terā mahana, ʻo rātou teie e haʻapaʻo nei i teie hopoiʻa. E parau ra i te parau nā te Atua, teie rā, e tē ʻerehia ra i roto ia rātou te parau nō te haʻapaʻoraʻa i terā oraraʻa tōtiare. Roto i te pae o te vārua, i tō rātou terā pueraʻa, te parau noa ra, haʻaʻite ra ia rātou, faʻaʻamu noa ra rātou i te reira. Teie rā, ʻeiaha nō te mea ʻaita e nehenehe tā rātou e haere rave i te parau nō te oraraʻa tōtiare. Terā rā, ʻaita tō rātou e taime. I ō mai ai terā manaʻo e māʻiti te mau taʻata i te paʻari. Terā ia tā tātou e parau ra i teie mahana, e mau tiʻatono. ʻO tē faʻahiti atoʻa ra te parau o te Atua, e tiʻatono. E aha te oraraʻa te tiʻatono, tā rātou tuhaʻa e tāvini, mai te mau ʻāpōsetolo, e tāvini, i roto i te tuhaʻa tā rātou e haʻapaʻo ra, mai te reira atoʻa, i roto i te oraraʻa o te mau tiʻatono, e tāvini rātou. Mai tā Ietu i parau ē, haere mai nei vau e tāvini, ʻeiaha e tāvini ra, e tāvini, terā ia te ʻohipa o te manaʻo, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai, nō te faʻamāmāraʻa i te tuhaʻa a te mau ʻāpōsetolo, i te tātou 12 rātou, e mea rahi teie mau taʻata e ō mai nei i roto, teie mau taʻata e pipi, nā te Metia ʻo tē ō mai nei i roto i te oraraʻa o te tino o te Metia o te ʻĒtārētia. E ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō rātou i māʻitihia i te tahi mau taʻata, terā e manaʻohia ra e hitu. Nā te nūnaʻa hoʻi te reira māʻiti, nō te mea nā teie mau taʻata, nā teie mau taʻata ʻo tē ō mai i roto i te ʻĒtārētia, i māʻiti i te reira mau taʻata. E te parau ra tā tātou ʻīrava, ʻua ʻoaʻoa aʻera rātou, māuruuru atu ra rātou feiā rahi atoʻa ra i te reira parau, e ʻua māʻiti ihora rātou ia Setefano. Te taʻata te reira, ʻo tē arataʻi ra i teie mau taʻata e hitu, i roto i teie faʻanahoraʻa, nō te tiʻaʻau maitaʻi ra, ʻōpere maitaʻi ra, te tano maitaʻi ra i roto i te parau, te oraraʻa, te pae ʻautino o terā mau taʻata i ō mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. I te mau manaʻo terā. Pēnei ra e faʻahonu atu ā tātou. Māuruuru, te taeaʻe Alfredo, nō te review ra i te manaʻo, te haʻapiʻiraʻa inanahi nei, nō reira, te taeaʻe Isidore, tē faʻahiti nei teie manaʻo i muri aʻe i te rahiraʻa o te mau taʻata ʻo tē ō mai i roto i te ʻĒtārētia i taua taime ra, e ʻua ʻitehia te tahi tāfifiraʻa i roto i te oraraʻa ʻāmui, e tē nā ʻō ra te manaʻo, faʻaroʻo maitaʻi te mau ʻāpōsetolo i te amuamu a te feiā faʻaroʻo Hereni, mā te ani ia rātou ʻia ʻimi i te hōʻē rāveʻa. E ʻua vaiihohia te māʻitiraʻa nō nā taʻata e hitu ʻo tei riro ei ʻāpiti atu i te mau ʻāpōsetolo nō teie ʻāmuiraʻa ʻo tei pūpū mai nā pipi e hitu, e mau taʻata Hereni, e mau taʻata roʻo maitataʻi. Nō te aha te mau ʻāpōsetolo, te taeaʻe Isidore, i ʻore i rave i te faʻaotiraʻa, i hōroʻa ai rātou i te manaʻo ē, e māʻiti, ʻeiaha i roto i te mau ʻĀti Iuta, i mau Hepera, ʻere? ʻUa māʻiti rā i te mau taʻata Hereni, nō te tiʻaʻauraʻa i te fifi, te taeaʻe Isidore. ʻIa nehenehe paʻi rātou ʻia haʻamāmā atoʻa tā rātou tuhaʻa ʻohipa, nō te mea te mau ʻāpōsetolo, tā rātou tuhaʻa te pororaʻa i te ʻevaneria. Taeaʻe Isidore. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, ā? Māuruuru Claude, tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i teie mahana. Māuruuru atoʻa nō teie uiraʻa tā ʻoe, nō te aha paʻi ē, ʻaita paʻi te mau ʻāpōsetolo e rave i terā tiʻaraʻa, ā? Terā tuhaʻa ē, e māʻiti te taʻata. E riro paʻi i roto i te tahi mau tōmite, ā? Tē vai ra te tahi mau taʻata, ʻorometua noa atu ā ʻoia, ʻaita paha ʻōna e māramarama maitaʻi i te tereraʻa o te ʻĒtārētia, te mau mero paha o te ʻĒtārētia, ā? Te mau pipi, e huru fātata aʻe ia rātou. Te mau ʻāpōsetolo, nehenehe e parau ē, te ʻohipa pororaʻa, tei niʻa iho rātou i te reira faʻanahoraʻa. E ʻite atoʻa ia rātou e, nā hea parau nei, e mātau maitaʻi te mau taʻata. Teie nei te taeaʻe Isidore. Te mau, nō roto mai i te nūnaʻa Hereni. Hereni. ʻEre? Hōroʻa faʻahou atu te mau ʻāpōsetolo i te fānaʻo ia rātou, nō te tātara i terā fifi, nō niʻa iho i te ʻāmuamu, nō niʻa iho i te ʻōpereraʻa, te tiʻaʻauraʻa te mau vahine ivi, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia te hau. ʻEre? E riro e rātou, mea fātata roa aʻe. Fātata roa aʻe paʻi, paʻi te taʻata. ʻIa māʻiti na hia te mau taʻata. E hiʻo ia i te huru o te taʻata, tōna oraraʻa, pae ʻauhau ra, pae vārua, ha? Nā mua roa, ʻia au paʻi tā te Pīpīria parau ra, e mau taʻata, e roʻo maitaʻi. I te roaʻa noa terā huru, i te pae roaʻa noa, noa atu e hia tauatini taʻata, mahiti rā mai, e hitu na. I roto paʻi ia terā rahiraʻa taʻata. Terā anaʻe hoʻi, te reira anaʻe hoʻi. Nō reira, tītauhia te mau pipi, ʻia haʻafātata atu i te mau taʻata. Te hiʻoraʻa atu i te parau ra nō tō rātou tiʻaturiraʻa, tō rātou faʻaroʻo. Nā te reira e māʻiti, e rave mai. I te tō nehenehe e ʻohi noa mai te taʻata. ʻAita terā pae vārua. ʻIa maraʻa, e te mea ia tā te Pīpīria parau ra e roʻo maitaʻi, e tua. Teie nei hōroʻahia terā fānaʻo ia rātou. E tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, tē vai atoʻa ra te tuhaʻa a te mau ʻāpōsetolo, i hōroʻa ai paʻi rātou terā tiʻaraʻa ia te mau pipi. Tē vai atoʻa ra tā rātou tuhaʻa, tē nā ʻō ra te Pīpīria tā rātou tuhaʻa, maoti rā te pure. Tā te ʻīrava 4 ia e faʻahiti ra te taeaʻe Isidore. ʻĀreʻa mātou, ei te pure mātou, ʻeiaha e faʻaea. E faʻaea. ʻEre? Ei te haʻapiʻi hoʻi i te parau. ʻEre, terā te pāhonoraʻa te taeaʻe Isidore nō te, i faʻaoti ai rātou, ʻia hōroʻa i teie tāpura ʻohipa nō te pae ʻautōtiare, te tiʻaʻauraʻa i te ʻĒtārētia, te tiʻaʻauraʻa te mau rāʻau mero i roto i te ʻĒtārētia, ʻia nehenehe te tahi mau pupu taʻata ʻia rave i te tuhaʻa ʻohipa, e hau atu ā mai tā te ʻīrava 3 e faʻahiti ra, e roʻo maitaʻi, i te vārua maitaʻi, e te paʻari, te taeaʻe Isidore. ʻEre? Terā te tahi mea ʻo tei e tauturu ia tātou, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia ʻaraʻara maitaʻi, te mea paʻi ʻo tei tupu i te taime mātāmua te ʻĒtārētia, ʻua riro te reira ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e au tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi, e tiʻaʻau maitaʻi atoʻa te Atua i tō tātou oraraʻa. Māuruuru te taeaʻe Isidore, nō te ʻaiso te mea. Teie nei, te taeaʻe Fredo. Nō te aha paʻi teie nūmera e hitu? E faʻahou atu ai te māʻitiraʻa, ʻaita paʻi māʻiti i roto, māʻiti i rāpae mai, ʻoia hoʻi te mau taʻata, mau taeaʻe Hereni, terā nūmera hitu te taeaʻe Fredo. Nō te aha terā nūmera hitu, nō te aha e ʻere e pae, nō te aha e ʻere 10, e hitu. ʻEre? Nō te mea, mea faufaʻa terā nūmera, te taeaʻe Fredo, ā? ʻOia. E parau mau roa hoʻi nō te mea e ui hoʻi tātou i terā uiʻi nō te aha paʻi e hitu. Mai te peu e mea rahi te taʻata e ravaʻi terā e hitu, ʻaita i ravaʻi te 12 atu mai nei e hitu. Mai te peu e hia taʻata e te parau ra 3000. E muri mai terā e 3000. ʻAita e rahi faʻahou ā te taʻata i te ʻoia. Teie nei ravaʻi terā e hitu. Mea ʻia hiʻo anaʻe rā tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, i te taime te tātou māramarama. I ʻō nei, e te hōroʻa mai ra i te nūmera a te Atua iho, e hitu. Nō te arataʻiraʻa paʻi teie faʻanahoraʻa. E hau atu ā, ʻaita paʻi te mau taʻata Hepera mau, ʻāti Iuta Hepera i ravehia i roto i teie tuhaʻa. ʻUa māʻitihia rā i rāpae. I māʻitihia i rāpae nō te aha? Nō te mea, teie mau taʻata Hereni, ʻo rātou hoʻi tē ʻite i te fifi o tō rātou mau taʻata. I teie nei hōʻē taʻata ʻē roa nō rāpae mai haere faʻahoro mai te fifi o te tahi. Niuniu tā tāua. Alo. Alo. E, ʻia ora na. E au paʻi te mau parau i parauhia ihora. Tē vai ra paʻi tā parau paʻi e mau taʻata roʻo maitaʻi, vahine hōʻē. E maitaʻi terā mau faʻanahoraʻa paʻi. E nehenehe ānei ʻoe e faʻatea tā ʻoe rātio? Nā te mau ʻāpōsetolo paʻi parau ra, e rātou mau tāvini māʻiti, māʻiti ra, nā Ietu iho e māʻiti ia rātou. Teie nei, e aha paʻi tō tātou manaʻo paʻi, terā paʻi mau taʻata, ʻua taʻa paʻi rātou i tā rātou vahine, ʻaita paʻi rātou i ʻimi i te mau rāveʻa paʻi e, ʻia faʻaʻore i te hara, faʻaʻāpī, taui te huru. E ʻua mea, ʻua faʻaruʻe rātou, faʻaea mai rātou i te tahi vahine ʻāpī, oti hoʻi faʻahou mai rātou, hoʻi faʻahou rātou i niʻa i tō rātou mau tiʻaraʻa tāvini, mai te paʻi, mai te ʻāpōsetolo, hoʻi faʻahou paʻi rātou faʻahou i niʻa i tō rātou mau tiʻaraʻa. E aha paʻi tō tātou manaʻo, nāhea paʻi tātou i tātara paʻi terā vāhi, nō te tauturu ra e hoa ra i tā mau feiā, pēneiaʻe paʻi tei roto rātou i te fifi i te mea, tē manaʻo ra rātou e faʻataʻa ʻē rātou i tō rātou hoa. Tē nāhea paʻi e faʻaitoito ia rātou, nō te mea ʻua parauhia terā ipoipo, i roto i te tau au, tau maitaʻi, i roto i te veve, i roto i te taoʻa. ʻIa paʻi e ʻimi hoʻi i te mau rāveʻa atoʻa, nō te mea mai te peu hoʻi e mau taʻata tiʻaturi rātou i te Atua. Tauturu mai ia te Atua ia rātou, nō te, ʻeiaha paʻi rātou ʻia taʻa paʻi e tō rātou hoa, parce que e riro te reira hiʻoraʻa ʻino i muri iho. Manaʻo noa terā, ʻaita paʻi ia tō rātou e roʻo faʻahou e maitaʻi. Manaʻo noa terā, nā ʻoutou paʻi e tātara. Māuruuru nō te manaʻo, taeaʻe Fredo. ʻAita e tātara i terā manaʻo. ʻAita e tātara i terā manaʻo, e manaʻo e hoʻi mai hoʻi i te parau nā te Atua, nō te mea. I te haʻapiʻiraʻa. I roto i te haʻapiʻiraʻa, e te parau ra paʻi teie mau taʻata e hitu, e mau taʻata ʻē i roto i te ʻōpū o te ʻĀti Iuta Hepera. Te auraʻa, e mau ʻĀti Iuta rā nō rāpae, nō roto mai i te ʻāti, nō reira e mau Hepera, mea nei, nō te ʻāti, ʻoia hoʻi tā tātou i paraparau iho nei, ʻāraʻu iho nei. Teie rā, ʻia hiʻo mai rā tātou i teie manaʻo, nō te aha rātou tei māʻitihia te reira e hitu. E te parau ra, te parau nā te Atua, ʻī rātou i te paʻari, i te Vārua Maitaʻi, e hau atu ā, te tumu o te mau ʻāpōsetolo e māʻiti e rātou te mau taʻata, nō niʻa hoʻi te mea ʻo rātou tei ʻite i te fifi. E mai te reira fifi, mai roto mai te reira fifi, tōna iho, tō rātou iho mau nūnaʻa, te parauhia ra, tei te mau mero, e pari, parau ra i te mau parau, ʻaita e haʻapaʻohia ra tō rātou mau vahine ivi. I māʻitihia ai. ʻIa ʻore paʻi terā parau e ʻā, mai te peu e tuʻu mai te ʻāti Iuta Hepera, e nehenehe te tahi fifi ʻūʻana roa atu. I tuʻuhia mai rā teie nūnaʻa, i au i te parihia ra ē, nō te mea ʻaita e haʻapaʻohia ra tō rā mau vahine ivi, teie mau taʻata. E tē ʻitehia ra, teie mau taʻata ʻo tei ō mai roto i te ʻĒtārētia nō roto mai te reira mau taʻata, te reira mau nūnaʻa, e tē ʻitehia ra te paʻari. ʻUa ʻite maitaʻihia e tē ora ra rātou i raro, ʻaita e arataʻiraʻa te Vārua Maitaʻi. E te vāhi faʻahiahia ra tāʻu e hiʻo ra i ʻō, nō te mea, teie mau taʻata, ʻo tō mua roa i roto i teie mau taʻata, te parauhia ra ʻo Setefano. Tē ʻite ra tātou i te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho, nō te tere maitaʻi ra ʻia ʻore atoʻa teie fifi, nō te mea teie fifi, nehenehe e haʻafifi roa i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Mai te reira atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia i teie mahana. I te peu e haʻapaʻo noa hia, e ʻite noa tātou i te reira fifi, mā te ʻore e tātara e tuʻu i te tahi atu mau taʻata i te tātara i te reira fifi. Manaʻo e ʻūʻana roa atu i te fifi. Mai te peu rā e rave maitaʻihia i te arataʻiraʻa, e tātara maitaʻi ra te fifi o te oraraʻa o te mau mero, e ora ra, ʻia au parau ra, taʻatoʻaraʻa o te ʻĒtārētia, terā mau mero, te nūnaʻa, i haerehia e fārerei e paraparau. Manaʻo e mea, e roaʻa te faʻafaroraʻa, e tupu te hau, e vai faʻahou ā te hōʻēraʻa i roto i teie nūnaʻa nō reira o te Hepera, e tae noa atu i teie mau taʻata, ʻāti nō te mau, nō rāpae mai, ʻoia hoʻi mau ʻāti Hereni. E tē taʻa ra ia tātou, e te faufaʻa rahi o te parau o te hōʻēraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻEiaha paʻi te reira ʻohipa, manaʻo hape, ʻia ʻūʻana roa atu nō te vāvāhiraʻa i teie nūnaʻa o tē ō mai nei, i roto i te tino o te Metia o te ʻĒtārētia. I te mau manaʻo terā. Māuruuru, tē Isidore, i roto i te ʻohipa a te mau ʻāpōsetolo, ʻoia hoʻi te pororaʻa ia i te parau a te Atua, e te tufaraʻa i te māʻa nā te vahine ivi ra, ʻo te tuhaʻa ia e piti pupu, e taʻata tātaʻitahi i te rave i te tāviniraʻa faufaʻa o te tūʻati nō te pororaʻa i te ʻevaneria. E rave atoʻa ʻo Ruta teie taʻo, ʻoia hoʻi, i roto i te pāpaʻiraʻa a Ruta, nō te mea nā Ruta i pāpaʻi i teie puta ʻohipa, e tē faʻahiti nei ʻo Ruta i teie tāna tātararaʻa, ʻoia hoʻi, te parau nō Iesu i te nau taʻata e hitu, ʻoia hoʻi, nau tiʻatono, ā, ʻo te ʻohipa ia i roto i te ʻĒtārētia nā roto i te tāviniraʻa nō te parau o te ʻohipa a te mau ʻāpōsetolo, nō te pororaʻa i te ʻevaneria e tautururaʻa ia rātou. ʻEre, mai te faʻahitihia i roto i tā tāua ʻīrava 4, ʻīrava 5 nei, e ʻaore rā, nō te ʻohipa a te mau tiʻatono i te tufaraʻa i te māʻa. ʻEre, e tē taʻa ra tātou i roto i teie nau ʻīrava nei, e te faʻahiti pāpū maitaʻihia ra, e mea raʻaraʻa maitaʻi te ʻohipa e tātaʻitahi i roto i te ʻĒtārētia mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i faʻahiti ra, hōʻē ā tino, ʻere, raurā i te mau taoʻa hōroʻa tā te Atua i hōroʻa, i roto i te mau mero tātaʻitahi ʻia nehenehe ʻia tūʻatiʻati maitaʻi, ʻia hōʻē maitaʻi i roto i te tāviniraʻa i tō tātou Atua. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 6, te taeaʻe Isidore, ʻo tā rātou ïa i tuʻu mai i mua i te aro o te mau ʻāpōsetolo ra, e oti aʻera te pure, e ʻua tuʻu ihora i tō rātou rima i niʻa iho ia rātou ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nā roto i teie faʻaotiraʻa, te taeaʻe Isidore, teie ʻōpuaraʻa nō ʻō roa mai te Atua ra, e nā roto i te rāveʻa a te Vārua Maitaʻi? ʻOia. E ʻere hoʻi te mea ʻōhie ʻia māʻiti i te taʻata, nā ʻō tātou te mau taʻata maitaʻi. ʻIte hoʻi e roaʻa noa. Maoti rā, tē vai nei terā mau ʻāpōsetolo, tei roto rātou i te pure. Pātata paʻi ē, e nehenehe atu ra ïa nā tātou e māʻiti. Nā te Vārua Maitaʻi e māʻiti. E ʻite atu hoʻi tātou ʻāruʻe ana, e paraparau te Vārua Maitaʻi i te taʻata. E nā te taʻata e haere mai. E te mea ïa i ʻitehia ra ʻō nei, mai te peu e hōʻē faʻanahoraʻa ē, ʻaita te Atua i roto. Nā tātou noa e faʻanaho, nā te taʻata noa. E ʻite hoʻi tātou e tae ana te pae hopeʻa, e haʻihaʻi ʻē te reira faʻanahoraʻa. E hiʻo anaʻe hia ra teie, mai te mea ra ē, tē tupu maitaʻi ra. Nō te mea, Vārua Maitaʻi terā e arataʻi ra. E te mea ïa i ʻitehia ra ʻō nei, ʻaita, tē nā ʻō ra paʻi e mau taʻata roʻo maitaʻi, mau taʻata i te Vārua Maitaʻi, e paʻari atoʻa hoʻi, e tē vai nei terā mau tuhaʻa tā te Vārua Maitaʻi. Tē vai nei terā mau tuhaʻa i roto i te mau taʻata nei. E terā mau taʻata nei, terā mau taʻata tei matara mai i roto paʻi i terā rahiraʻa. E rātou tei matara mai. ʻUa ʻitehia te mau ʻāpōsetolo i roto i tā rātou tuhaʻa, ʻua ʻite atoʻahia te mau pipi i roto i tā rātou mau tuhaʻa. Te paʻi ïa manaʻo, ā? Māuruuru, ā. Tērā ïa, Fredo, e nū tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i roto i te fāriuraʻa mai o te mau ʻētene, ā. E te piti o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e paraparau ā tātou nō niʻa iho i te parau nō te māʻa, inanahi nei i paraparau na tātou nō niʻa iho i te ʻōpereraʻa o te māʻa nā te mau vahine ʻivi. E te mahana, i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i te mahana, nō niʻa iho ïa i te mea tā te Atua i hōroʻa ia Petero, tae noa atu i te mau taʻata atoʻa e ora ana i taua mahana ra, e nā roto i tō rātou haʻapaʻo maitaʻiraʻa, e ʻua tupu te tahi māere i roto i tō rātou feruriraʻa. E tē nā ʻō ra teie manaʻo ē, te fāriuraʻa mai te mau ʻētene i te ʻevaneria a Ietu Metia, ʻo te hōʻē parau rahi o te puta ʻOhipa, ʻo tei faʻaineine i te tahuʻa nō te peʻapeʻa rahi nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia mātāmua, e mārōraʻa o te haʻapeʻapeʻa i tōna oraraʻa e tāna ʻohipa. E i roto i te ʻīrava 1, e tae atu te ʻīrava 2, tē faʻaara faʻahou ia Melanie Niu tā tāua, te taeaʻe Fredo. Alo. Alo, ʻia ora na. E hope i terā uiraʻa tā ʻoe i hōroʻa au mea ra, mai te mea ra, ʻaita ïa ʻoutou i manaʻo e faʻaitoito paʻi tā paʻi mau feiā paʻi, tei roto paʻi rātou i te reira nei rā. Te ʻāturu hepetoma i teie nei, tau piti, nō roto atu i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Ko te haere atu i mua i te haʻavā nō te faʻataʻiraʻa. E te parauhia ra i teie taime i te ao taʻatoʻa nei, e maha faʻataʻa ʻē ra, nā te vahine e ani ra i te faʻataʻaraʻa. Tē taʻa ra ia tātou e tē fifi ra ia te mau taʻata. Hoʻi mai i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Te roʻo maitaʻi, te roʻo maitaʻi, tā e parau, roʻo maitaʻi. Tō manaʻo, ʻua haere roa tō manaʻo e rāpae au i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Nō te roʻo maitaʻi, nō te hōʻē taʻata pātete. Nō reira te taeaʻe Alfredo, e hoʻi mai tāua i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ā? I roto i te puta ʻOhipa i te pene 10, i te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 2, e tē nā ʻō ra teie nau ʻīrava e piti ē, tei Taiarea te hōʻē taʻata, ʻo Toreneio te iʻoa, e tē nā ʻō ra e raʻatira hānere nō te pupu e parauhia ra ē, ʻo te pupu Itari, e te ʻīrava 2, e taʻata paieti, e te mataʻu hoʻi i te Atua, ʻo tōna ra atoʻa ra fētiʻi, e te hōroʻa hoʻi i te taoʻa e rave rahi nā te taʻata, e ʻore hoʻi e faʻaea i te pure i te Atua. I roto i teie nau ʻīrava e piti nei, tē ʻitehia ra te faufaʻa rahi e vai nei i roto i te raʻatira hānere ia Toreneio, e taʻata teie nō Taiarea, e ʻua riro teie taʻata ei taʻata paieti, te taeaʻe Fredo. ʻEre, e haʻapaʻo maitaʻi e faʻahotu ā, e taʻata teie ʻo tē tauturu nei i te mau feiā riʻiriʻi. ʻEre, e mataʻu i te Atua. Te tahi manaʻo tō. Tē taʻa ra ia tātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia mātāmua. Mai te manaʻohia e te tahi pae, muri rā ʻo te ʻĀti Iuta anaʻe, e ʻo tē nehenehe i roto i te e ō mai, e faʻanaho. ʻIa ʻohipa anaʻe rā, tē taʻa ra ia tātou i roto i te anotau o te Faufaʻa ʻĀpī, e tē ʻohipa ra te Vārua Maitaʻi. E tē taʻa ra ia tātou i roto i te ʻohiparaʻa a te Vārua Maitaʻi, e ʻere noa te reira haʻamaitaʻi hōroʻahia noa ia ʻĪteraʻera. I te mau ʻĀti Iuta, e parau tātou i te Hepera, e tae noa atu atoʻa i teie mau taʻata ʻĀti Iuta, e Hereni. E tē ʻite ra tātou i te nuʻuraʻa paʻi i te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu, i te tauiraʻa i roto i te ʻāʻau o te tahi o te mau taʻata nūnaʻa ʻē roa e parauhia ra e teie taʻata, e taʻata ʻo tei faʻehau, e taʻata Roma, e ʻenemi ra i teie nō te ʻĀti Iuta. Terā rā, e tē parau ra te parau nā te Atua, e hau atu e taʻata faʻatere teie i te hōʻē nuʻu. E tē ʻite ra tātou i roto i teie parau, e te iʻoa o teie taʻata ʻo Torenerio. E tē parau ra te parau nā te Atua, ʻoia, e tae noa atu i tōna ʻutuāfare, tōna mau fētiʻi, mataʻu rātou i te Atua. Feiā teie ʻo tē tiʻaturi i te Atua, teie Atua tā te ʻĀti Iuta e tiʻaturi ra, e nehenehe e parau haʻaputapū atoʻa, e tō rātou ʻāʻau i te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi i poroporo ia rātou nō Ietu Metia. ʻO tā rātou atoʻa ra i ora mai, nō te mea, ʻua tiʻaturi rātou i roto i te Atua hōʻē roa, mai tā te ʻĀti Iuta e tiʻaturi ra, e ʻo rātou atoʻa, teie taʻata, e tae noa atu i tōna ʻutuāfare. E hau atu ā, e tē haʻamori ra, e tē rave ra i te hinaʻaro o te Atua, e tē parau ra ē, e taʻata teie e tāmau noa i te ora, tōna oraraʻa i roto i te pure. E taʻata teie e ora ra i roto i te pure. Mea faʻahiahia teie parau, e taʻata ʻē ra paʻi i te nūnaʻa ʻĀti Iuta. Taʻata ʻētene teie. E taʻata teie, ʻo tā te Atua atoʻa i māʻiti, tē taʻa ra ia tātou i roto i tōna huru, tōna paieti. ʻUa ʻite mai te Atua ʻUa ʻite mai te Atua iāna. E terā hinaʻaro, terā e tae atu i te ʻohipa tā te Atua hinaʻaro e faʻaora paʻi i te tahi pae. ʻUa piʻihia ʻo ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera te ʻĀti Iuta, i roto i te reira parau o te faʻaoraraʻa. E parau mau, ʻua pātoʻi i te tahi pae. Mai teie nei, e tē haere ʻūʻana noa atu ra te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi i roto i te oraraʻa o teie mau taʻata, muri rā i rāpae au aʻe i te parau o te oraraʻa o te mau ʻĀti Iuta. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, nō te mea e tē parau ra paʻi te parau e tuatāpapa tātou ʻo teie, ʻo te ʻētene mātāmua o te ō mai i roto i te oraraʻa teretetiano. I te reira tau. Taʻata ʻētene noa rā paʻi o te ō mai i roto i te faʻanahoraʻa, te ʻĒtārētia, o te tino o te Metia, o taua ʻĒtārētia tā tātou e parau nei. Māuruuru, taeaʻe Isidore, i roto i te ʻīrava 3, tae atu i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻite pāpū atu ra ʻoia i te merahi a te Atua i te ʻōrama i te haereraʻa mai iāna ra i te ao, e te hora 9 ra, e te parauraʻa mai iāna ē, e Toreneio. E te ʻīrava 4, ʻua hiʻo pāpū maitaʻi atu ra ʻoia iāna, e mataʻu roa aʻera ʻoia, e ʻua nā ʻō aʻera, e te Fatu, e aha teie? E ʻua parau mai ra ʻoia iāna, ʻo tā ʻoe pure, e tā ʻoe hōroʻaraʻa taoʻa, ʻua tae roa i niʻa i mua i te aro o te Atua, ei haʻamanaʻoraʻa ia ʻoe. E ʻere ānei mea faʻahiahia? ʻEre? Inanahi nei, te taeaʻe Isidore, i faʻahiti na tātou i te manaʻo a Pauro, i roto i te Taratia te pene 6, i te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 10, e tē nā ʻō ra hoʻi ra i roto i te ʻīrava 10 ē, faʻaea i te rave i te maitaʻi, i te mau taime atoʻa, ʻeiaha noa nō te mau taʻata i rāpae au, ʻo roto atoʻa ra i te ʻĒtārētia, ʻia ʻore paʻi te amuamu ʻia ʻitehia, te taeaʻe Isidore, e te mea ia tā te taʻata, e teie nei nō rāpae au i rave. E, ʻoia. Taeaʻe Isidore. E hiʻoraʻa nehenehe roa te hiʻoraʻa, te parau paʻi nō te faʻaroʻo, nō te tiʻaturiraʻa o te taʻata. E parau paha tātou, e teie nei, ʻia hiʻo-anaʻe-hia ra te ʻohipa, e nei roa atu ia, ha? Fātata paʻi ē, tē vai ra paʻi te parau ē, mea mānihitu ā ʻo mea ia mea. E? Mea mānihitu ā ʻo mea ia mea, ʻaore rā mea Kerisetiano ā ʻo mea ia mea. Tei, ha? Fātata i teie. E tē parau nei tātou ē, teie nei terā. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia ra i te ʻohipa, e nei roa atu ia. Te oraraʻa tē nā ʻō ra paʻi, ʻōna, e tōna ʻutuāfare, e te fētiʻi atoʻa. Fātata paʻi, e te taʻatoʻaraʻa roto i te ʻutuāfare, e tē peʻe nei rātou ia Koroneio. Nō te mea, ʻoia te arataʻi te ʻutuāfare. Mea nehenehe teie hiʻoraʻa. Te parau nō tōna faʻaroʻo, te parau nō te ʻutuāfare tātou, ʻua peʻe pauroa rātou. E tē nā ʻō ra, te ō, e ʻere paʻi te niho nō rātou te pure, tē vai atoʻa ra te parau nō te ō, tē faʻahitihia ra ïa. E muri mai tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, nā roto i te mau ʻohipa tāna i rave, ʻua ʻite ʻōna te Fatu i roto i te tahi ora. E rahi terā. Mai te peu ē, ʻia haere mai terā hiʻoraʻa i niʻa ia tātou, ʻaita e mea mau. ʻIa hiʻohia Koroneio, ʻaita e mea mau. E tātara te Fatu terā. E tātara paʻi te Fatu. E faʻahou atu ïa, ʻia taiʻo vau te parau, ʻia hiʻo na vau te huru o Koroneio, haʻamanaʻo mai paʻi teie parau, tōna huru iāʻu, nō niʻa iho i te parau paʻi tā Ietu i faʻahiti i te ʻEvaneria a Ioane i te pene 13 i te ʻīrava 35, e nehenehe atoʻa tātou e taiʻo i te ʻīrava 34, tē nā ʻō ra paʻi ē, e tuʻu atu vau i te parau ʻāpī nā ʻoutou, e aroha ʻoutou ia ʻoutou iho, mai iāʻu i aroha atu ia ʻoutou na, e aroha atoʻa hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, e nō te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho. E ʻaita ʻo Koroneio i riro ei Kerisetiano, ʻere, ʻua ʻite, e tē faʻaʻohipa nei ʻo Koroneio teie maitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra. ʻEre, nō te aha, nō te mea tē faʻahiti nei tā tātou parau ē, ʻua mataʻu ʻo Koroneio i tōna Atua. E te hiʻoraʻa, e roʻo maitaʻi. E roʻo maitaʻi tōna. Fātata terā roʻo, purara. E purara paʻi terā hū, tō Koroneio, tōna oraraʻa i te pae vārua, e purara ʻōna i te mau vāhi atoʻa. E ʻeiaha noa e purara i te mau vāhi atoʻa, e haere roa atoʻa ʻōna i niʻa i te raʻi. I niʻa hoʻi ē, ʻua ʻite roa mai te Fatu. Tō ʻoe roʻo, tō ʻoe parau, tō ʻoe huru, tō ʻoe oraraʻa, pauroa te reira mau mea. Haere roa i niʻa i te raʻi. E muri mai, ʻua fā roa mai te Fatu nā roto i te tahi. ʻUa ʻohipa te Atua i roto, ʻua ʻite mai te Atua, ʻua faʻaroʻo mai te Atua i teie tāvini, ā? Nō te mea, ʻeiaha e haʻamoʻe, nō te mea, i roto i te Firipi pene 2 i te ʻīrava 13, tē pārahi mai ra nei niu, tā tāua, te taeaʻe Isidore, alo. Alo. ʻIa ora na. E mea paʻi hōʻē mea, e haruru noa aʻe i piʻi mai. Te ture faʻaroʻo ahu i ko ata ko ai, ai. E manaʻo riʻi paʻi te nō niʻa i te Koroneio. E paʻi tātā, i roto paʻi te tātararaʻa te parau, e mea māramarama roa te tātararaʻa te parau. E te taʻata mea tūruru paʻi hōʻē taʻata teie, e nā hea parau, tā tōna, terā te ʻohipa tāna e roaʻa i roto i tōna oraraʻa. Hōroʻaraʻa i tōna tiʻaturi i te Atua. ʻŌna i tōna ʻutuāfare taʻata. Nā reira paʻi tātou i parau ā. E i roto i te ʻohipa a te Atua i ʻite nei tātou, e taʻata, e taʻata 100, e nō roto mai ʻōna i ʻite nei tātou i te ʻohipa a te Atua, inā, e rahi roa te mau parau e parauhia ra i te parau a te Atua e hiʻo i te huru o te taʻata. E? Nō te mea e mau taʻata riʻi noa atu e aha te huru tēnā faito taʻata tē tiʻaturi roa nei i te Atua, e ʻohi mai ʻoe te Atua. E ʻohi mai, haʻamanaʻo paʻi vau i te hōʻē parau tā Ietu i parau ra i te pene 8 ʻīrava. Ioane pene 8, ʻīrava 47 paha. Tē nā ʻō ra paʻi terā parau, nō te Atua ʻoia ra, e faʻaroʻo i te parau a te Atua. E, tēnā reira. E, ʻoia mau. Mea, i roto i te parau, i mea hiʻo nei au, ʻua māramarama vau i te parau. E parau nō Torenio, e taʻata vāhi teie mea faʻaroʻo nei i te Atua. E tiʻaturi nei ʻōna i te Atua. E hiʻo noa tātou i ʻō noa tō hai a Pauro. E tauiraʻa o Pauro, mea taʻa tēnā hara. E ora ʻānei a Pauro, e a Pauro ra, mea māʻiti ʻo paʻi ʻo Pauro. E rohe mai ʻōna nō roto i te ʻohipa ʻino tāna e rave noa, mea māʻiti mai. Teie rā, mea pāpū mai te parau nō te taʻata. E taʻata teie, tē vai ra terā auraro ʻāiʻa i roto i te faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue ra iāna. E tāna ia e tiʻaturi noa ra i roto i tōna oraraʻa. Teie nei, ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu i muri mai. E tonohia atu ʻo Petero. Teie, e faʻaea noa i roto i te māʻa manaʻo iti. Roa paʻi e hiʻo atu e, Te nūnaʻa tā tātou paraparau ra. Teie, māuruuru, māuruuru. Māuruuru nō te manaʻo. Te tahi atu, ʻua hope tō manaʻo. Māuruuru, Fredo, i roto i te ʻīrava 5, tae atu i te ʻīrava 8 o te pene 10 te puta ʻOhipa. Tē nā ʻō ra ē, teie nei, e tono ʻoe i te taʻata i Iopa e tiʻi ia Timona, ʻo tē parauhia ia Petero ra, ʻīrava 6, e tiʻa ʻoia i ʻō Timona rapaʻau ʻiri ra i te taʻotoraʻa, tei tahatai tōna ʻutuāfare, nōna e faʻaʻite mai iā ʻoe i tā ʻoe haʻapaʻoraʻa. ʻĪrava 7, e rave atu ra te merahi i parau mai ia Torenio ra ē, ʻua parau atu ra ʻoia e toʻopiti puʻe tāvini nōna iho, e te hōʻē faʻehau paieti nō te feiā e tiʻa i pihaʻi iho iāna ra, ʻīrava 8, e hope aʻera taua mau parau ra i faʻaʻitehia atu ia rātou ra, e ʻua tono atu ra ia rātou i Iopa. Teie nei, mea taʻa ʻē te faʻanahoraʻa tā te Atua e ʻohipa nei i roto paʻi i tō tātou oraraʻa, te taeaʻe Fredo, ā? ʻOia. E nehenehe atoʻa e faʻatupu te māere, e ʻua māere hoʻi ʻo Petero, ā? Nō te haʻapaʻo ia tātou eʻita atoʻa e māere atoʻa i te mau faʻanahoraʻa. ʻOia, parau mau roa, nō te mea tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, nō te noaʻaraʻa te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua e nā hea parau, e ʻī roa paʻi i roto i te oraraʻa o teie ʻutuāfare, e au hōʻē taʻata fātata roa i te Atua. Parau mau rātou, tē parau ra te parau nā te Atua, e feiā teie mataʻu, te taʻata mataʻu ʻoia i te Atua. Nō te mea rā, e taʻata nō rāpae, e taʻata ʻētene teie, e ʻua faʻanaho mai teie taʻata, nō te mea i roto hoʻi i tā tātou parau, nō te mea nō tōna faʻaroʻo, te faʻaroʻo o teie taʻata, e tē ʻitehia ra, nō te mea ʻaita paʻi i faʻaea noa i reira. Te mea o tā tātou hiʻo ra i roto i te ʻīrava 1, i te ʻīrava 2, e ʻua hinaʻaro, ʻua tītau atu ra ʻoia e tiʻi i te tahi taʻata. Mai tā te merahi parau, e haere e tiʻi i terā taʻata, nō reira ia Petero. ʻUa ʻite tātou i te parau nō Petero, Petero, te tahi te reira o te ʻāpōsetolo. Mai te reira atoʻa i roto i te oraraʻa o te tahi o te mau taʻata i rāpae au tō tātou ao i teie mahana. Mai te peu ē ʻua parauparau te Atua ia rātou, ʻaita rā e navaʻi ra te parau, te ʻī, te māramarama i roto i te mea o tā rātou e ʻite ra, tā rātou i tuatāpapa, tā rātou atoʻa i ora, e au hoʻi te tahi o te ʻorometua. Nō te haere mai, faʻaʻī roa, parau tātou i roto i te reo tīpē, haʻacomplet roa te mea, e au tā rātou e hinaʻaro e hiaʻai ra. Nō te tupuraʻa maitaʻi hoʻi tō rātou oraraʻa i roto i teie Atua, tā rātou e tiʻaturi ra, nō te mea e moʻehia, e mau taʻata ʻētene teie. Nō te mea teie Atua, ʻua parauhia i roto i tō rātou anotau, e te Atua teie, ʻo tē ʻitehia ra e ʻohipa ra i roto i teie nūnaʻa, nō reira o te ʻĀti Iuta. E te reira fānaʻo, e tē fānaʻo ra rātou i te reira taime, nō te faʻaʻīraʻa, haʻacomplet roa i te reira parau, te reira fānaʻo tā rātou e fānaʻo ra. E au, ʻia faʻauehia, e tō te parau ra, faʻauehia atu ra e toru taʻata nō te haere tiʻi. E te reira parau, mea nā ʻō mai hoʻi te merahi. Nā te merahi te reira faʻataʻaraʻa, ʻia tonohia, faʻaʻite e haere atu e parau, e tiʻi te reira taʻata, nō reira ia Petero, ʻo Timona. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e taʻata teie ʻo tē ʻohipa ra i roto i te reira vāhi, e hau atu ā, e taʻata atoʻa te reira ʻo tē nehenehe e, nā hea parau ē, e haʻamāramarama faʻahou atu ā ia rātou i terā hiaʻai tō te Atua e hinaʻaro ra e faʻatupu i roto i tō rātou oraraʻa. Terā rā, e ʻite mai tātou, e mea ʻē roa ra teie, nō te mea, ʻua mātau noa Petero i te parau teie ʻevaneria i ʻō noa hoʻi i te ʻĀti Iuta mai tā rātou i mātau, manaʻo ra, e mai terā rā, i roto i teie faʻanahoraʻa, e ʻite tātou, e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua nō te faʻahaʻamāramaramaraʻa ia Petero, ʻia nehenehe paʻi Petero ē ʻia ʻite i te parau o teie māʻitiraʻa tā te Atua. Tā tātou e faʻahohonu atu ā rāua. Māuruuru. Taeaʻe Isidore, ʻia nehenehe paʻi teie patu i roto i te hiʻoraʻa te mau ʻĀti Iuta, ʻia pararī paʻi. ʻEre? E au mau te Atua ʻia ʻohipa i roto i te oraraʻa, i roto i te feruriraʻa o te mau Keresetiano, taua tau ra, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 9, e tae atu te ʻīrava 13 ē, e poʻipoʻi ra. E tē haere noa ra rātou i tō rātou tere, tē fātata mai ra ia rātou taua ʻoire ra, reva atu ra Petero i niʻa iho i te fare ra e pure, e te 6 o te hora ra, e poʻia roa ihora ʻoia, e hiaʻai atu ra i te māʻa e ʻamu, e tē rave ra hoʻi tō rātou i te māʻa, taere hua ihora ʻoia, e ʻite atu ra ʻoia, ā, tē faʻaarahia mai ra i niu niu tā tātou, alo. Ei, ʻia ora na Claude. ʻIa ora na taeaʻe Rene, māuruuru i te niuraʻa mai. ʻIa ora na Isidore. E, ʻia ora. E horo noa atu tōʻu manaʻo i terā parau nō te roʻo maitaʻi. E tē vai ra hoʻi terā fifi tā terā pāpā parau ra, ʻaore rā nō terā mau tāne ʻo taʻata rātou mau vahine. ʻAore ia te mau vahine tāvini i te Atua ʻo tei taʻata rātou mau tāne. E hiʻo ra vau tā rātou hapa e faito paʻi i tā Pauro. I te mea ʻaita ʻo Pauro riro mai ra Pauro, ʻo Tauro paʻi ia. E tō Tauro te roʻo maitaʻi, ʻua ʻite tātou e aha tāna ʻohipa. ʻIte ra paʻi tātou, e haere roa na tātou i muri faʻahou atu ā. I niʻa i te mau tāvini tā te Atua e māʻiti e mau taʻata nōna, mai ia Iakoba. ʻUa ʻite tātou e mea nā roto teie faʻanahoraʻa e roaʻa mai iāna i te huaʻa matahiapo. E tā tātou hiʻopoʻa ra, tā tātou haʻavā ra, e ʻere mea tano. E ʻua nā ʻō ra te Atua mea tano, e nehenehe paʻi ʻo te Atua i tā te Atua faʻanahoraʻa. Confiance paʻi ʻo te Atua. I terā tō niʻa ia Tauro, hōʻē ā huru. Noa atu paʻi e te mau pipi, mau ʻāpōsetolo, ʻaita rātou confiance. ʻO te taime ʻua rurutahi na rātou, ʻua riro e mea riʻiriʻi nō rātou i ʻite rātou te taʻata ia Tauro, e inaha, nā te Atua māʻiti terā, ʻua ʻite tātou tāna hapa i rave. E te parau nō te taiʻataraʻa e piʻi hoʻi, ʻaita, nehenehe paʻi ʻua parau e te ʻohipa taiʻataraʻa, piʻi hoʻi te ʻohipa te parahi taʻata, ʻia, ʻaita, nehenehe faito hapa a Pauro, terā rā. Confiance paʻi ʻo te Atua. Te māʻiti nā te Atua i terā taʻata. E inaha ʻoe tō tātou faʻanahoraʻa, e mau taʻata roʻo maitaʻi hoʻi. E inaha, ʻua māʻiti te Atua terā mau taʻata. E tā tātou i ʻite e aha te ʻohipa tā terā taʻata i rave. Te mau ʻohipa rarahi tāna i rave. E parau vau ē, ʻaita paʻi taʻata mai ia Pauro i teie mahana. ʻAita taʻata mai iāna, hiʻo na vau, ʻaita vau i ʻite atu ra hōʻē taʻata mai ia Pauro ra te huru. Nā te Atua terā māʻitiraʻa, e mai tāʻu parau, ʻia māʻiti nā te Atua, e te Atua paʻi ʻua confiance i te Atua. Tā te manaʻo ʻorometua mā. ʻIa ora na. Māuruuru, taeaʻe Rene, nō te manaʻo, ā? Taeaʻe Isidore, e hoʻi mai tātou i niʻa iho i tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 11 o te puta ʻOhipa i te pene 10, ā? E tē nā ʻō ra, ʻite atu ra ʻoia i te raʻi i te vetearaʻahia, e te hōʻē fāriʻi maʻa, e fāriʻi maʻa. E te ʻahu rahi pū ra i te maʻiriraʻa mai i tāʻamuhia nā hiti e maha atoʻa i te tuʻuraʻahia mai i raro i te repo, ʻīrava 12, e te mau mea atoʻa e maha ʻāvae o te fenua nei ra, e te mea tahae, e te mea riʻi e neʻe haere, e te manu hoʻi o te reva ra i roto, 13, te hōʻē reo mai ra hoʻi iāna ra, ʻa tiʻa, ʻa taparahi, e Petero ʻa ʻamu, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i mua i teie ʻōrama o tei faʻanahohia e Petero, e te mea e ō mai roto i tōna feruriraʻa te taʻata ra, teie ia pene 11 te puta Revetito. E? Ia tāua e haʻamoʻe, e ʻĀti Iuta teie, i roto i tōna feruriraʻa, i tāna haʻapaʻoraʻa, e au ʻia haʻapaʻo maitaʻihia te ʻohipa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOia, Romo ā, hiʻoraʻa maitaʻi roa tō tei hōroʻahia mai nei, ā. Fātata paʻi e, te parau paʻi nō te faʻaroʻo o te hōʻē ʻĀti Iuta. E ʻere noa teie nei iho noa i te ʻahu. Haere roa atoʻa rā niʻa i te māʻa. E ʻere atoʻa, niʻa noa atoʻa te oraraʻa, te pae ʻutuāfare. ʻUa ʻite tātou i te parau nō te ʻĀti Iuta. Tē vai nei terā fāriʻi pape. E rātou, ʻite tō rātou tumu haʻamau roto i te fare taʻata. ʻUa ʻite paʻi rātou i te mau faʻanahoraʻa. E te faʻanahoraʻa, te reira hoʻi tei haʻapiʻi ia rātou. Haere roa atoʻa niʻa i te māʻa. Nō rātou, terā te mea ʻāfaro ā. Mea ʻāfaro ā terā. Tā mea mā rā, ʻaita, e ʻere terā te mea ʻāfaro. Teie rā te mea ʻāfaro. ʻO Petero ia tei ʻite i te ʻōrama. Mai te peu e taiʻo pauroa tātou teie pene taʻatoʻa, e ʻitehia e tātou ē, terā ʻōrama, nō ʻō mai i te Atua. Fātata paʻi mai te manaʻo tō te pāpā. E roʻo maitaʻi. ʻAore rā, e roʻo ʻino. E roʻo ʻino, māʻitihia mai nei ʻōna, e ʻāpōsetolo. Au, i fifi e. E ʻo tātou ia Petero ra, teie nei hoʻi ʻōna te tahi reni ʻāfaro. Tāna paʻi hiʻoraʻa terā. E tae roa i te hopeʻa, e parau atu ʻōna te Fatu, e te Fatu, ʻaita vau e ʻamu nei i teie mau mea. ʻAita atu vau e ʻamu nei i teie mea. ʻAita atoʻa ʻōna e māramarama ra, e aha paʻi te auraʻa mau o teie mau, teie ʻōrama tā te Fatu hōroʻa mai nei iāna. ʻAita ʻōna e māramarama ra. Te tahi taime, ʻia tae na tātou i niʻa i te faito atoʻa, te tahi taime, ʻaita atoʻa tātou e māramarama ra. Fātata e, ia, mea, fātata ʻaita e matara i tātara. Petero atoʻa, fātata, ʻaita atoʻa e matara ia Petero i tātara. E au nā te Fatu e faʻaʻite iāna ē. Terā. Terā. Terā te ʻohipa tā ʻoe e rave. Terā te ʻohipa tā ʻoe e rave, ā? Terā paʻi te tahi. Māuruuru, ā. Fredo, i roto i te puta Ezetiera i te pene 4 i te ʻīrava 14, e piti noa manaʻo tei haere mai nei mai roto mai teie faʻanahoraʻa, teie ʻōrama o tei faʻanahohia e Petero, tē faʻahitihia ra te hiʻoraʻa nō Ezetiera te ʻīrava 14, Ezetiera te pene 4, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, ʻua hōpoi aʻera te Vārua iāʻu i niʻa, e ʻua hōpoi ʻē atura iāʻu, haere atura vau nā te ʻino, e mā te huruhuru o tō ʻāʻau, e tē ʻuʻana maira te rima o Iehova i niʻa iāʻu. E aha te manaʻo tō ʻoe i mua i teie faʻahitiraʻa o tei hōroʻahia ia Ezetiera, te taeaʻe Fredo? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa, parau mau, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o te ʻīrava 14, ē. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atura vau e te Fatu, e Iehova, inaha, ʻaita vau i viʻiviʻi, ʻo te mea pohe roa, pohe roa ra hoʻi tei hahaehia, ʻaita vau i ʻamu mai taʻu ʻāpīraʻa mai ā, ʻaore hoʻi te māʻa faufau i tae i roto i taʻu vaha. Terā, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, parau mau, tē faʻaʻitehia ra te parau nō te mau māʻa viʻiviʻi. Tē ʻite ra tātou te tahi atoʻa te reira te tuhaʻa o te parau nō te ea, te haʻapaʻo maitaʻi ra i tō tātou oraraʻa, ʻua riro atoʻa te reira e faufaʻa rahi nō niʻa i te reira haʻapaʻo maitaʻi ra ia tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua, nō te mea e Atua moʻa tō tātou Atua. Teie rā, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te ui tāna mau tamariʻi, ʻo te nūnaʻa atoʻa iho tāna i māʻiti, i te parauhia i roto i tā tātou hiʻoraʻa, i roto i te faʻaʻiteraʻa, i roto i te Teuteronome pene 7, e nūnaʻa moʻa teie. Teie nei, ʻaita hōʻē mea viʻiviʻi. ʻIa hiʻo na ra tātou i te manaʻo, i ʻārauaʻe ra tā tātou i hiʻo mai. Nō te mea, e tē vai nei teie patu e vai ra i roto. I roto i te oraraʻa o te ʻĀti Iuta, e te oraraʻa o te ʻĀti Hereni. Nō te mea tē tonohia nei ʻo Petero, nō te haere i roto i teie. Nō te mea e ʻere atoʻa nō te mea ʻōhie, nō te mea i roto i terā tere tō Petero, nō te haere i ʻō, rave mai ra ʻoia i te tahi o te mau taʻata, i riro rātou ei ʻite i roto i teie ʻohipa. E hau atu ā, ʻia nehenehe atoʻa rā rātou ʻia māramarama te parau o te ʻevaneria. Teie rā, i roto i te hōhoʻa, ʻaita hoʻi taʻa ʻē i roto i terā hoʻi, i roto i te Levitito, te parau nō te mau māʻa viʻiviʻi, te mau māʻa viʻiviʻi ʻore, ʻo tē nehenehe e au ia tātou. Mea, teie rā, ʻia hiʻo nei tātou, e ʻere paʻi te reira te manaʻo paʻi tumu tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nā roto i teie hiʻoraʻa o te parau o teie ʻōrama, nō niʻa i te parau o tō tātou tino maitaʻi. E parau rā teie nō niʻa i teie parau o te patu, mai tā ʻoe e faʻahiti ra e ʻāraʻuaʻe i roto paʻi i teie nūnaʻa ʻāti Iuta, e teie nūnaʻa i rāpae. E tē taʻa ra ia tātou, e teie nei, tē taʻa ra ia tātou i roto i te ʻanotau Penetetote, e te reira faʻanahoraʻa, e tē ʻite ra tātou tē ʻūʻana noa atu, e tīhia te reira patu i te vāvāhiraʻahia, nō reira, tei niʻa i te tātauro nā Ietu Metia. Haʻamanaʻo ra ʻoe i te tahi o te ʻāʻamu, teie vahine, parauhia vahine, e Tanaana teie vahine, ʻo tē hōpoi mai tāna tamahine, ʻo tē uruhia i roto i te tahi o te oraraʻa fifi. Nō te mea teie vahine, ʻua parau atoʻa ra Ietu i te tahi mau parau, mea teiaha tāna parau, e te parau ra ʻaita paʻi e nehenehe te ʻurī e ʻamu te māʻa a tāna mau tamariʻi, nō reira a ʻĪteraʻera. Mea teiaha terā mau parau, mea terā rā mau parau, e haʻafifiraʻa, e faʻaineineraʻa i te mau pipi, i roto, i mua nei, i roto i terā hiʻoraʻa, i roto i terā nūnaʻa, tō rātou iho nūnaʻa, e te nūnaʻa ʻē atu i rāpae. Nō te mea teie vahine i te haereraʻa mai, ʻua tāparu noa ʻōna ia Ietu. E te hōhoʻa atoʻa rā, tāʻu e hiʻo ra, i roto i teie manaʻo tā Petero, i roto i teie ʻōrama, nō te mea ʻo rātou te ʻāti Iuta, ʻaita hoʻi rātou e ʻamu na, nō te mea i roto i te mau pāpaʻiraʻa o te Levitito, i roto i te faʻaʻiteraʻa a Ezekiela, te reira mau mea, tae noa atu atoʻa ia Taniera. Taniera. E i roto i te pene 1, nō te mea, ʻua ora mai, ʻua hōroʻa mai ʻo Taniera mai, tae noa atu i teie mau hoa tōna, i te tahi hiʻoraʻa maitaʻi, mai tei orahia ra hoʻi ra i roto i te tupuna, nō reira ia Atamu rāua Eva, nā mua e hou atu ai i topa i roto i te hara, hōroʻa te Atua i te mau māʻa tupu, te mau māʻa hotu, ei māʻa te reira nō te maitaʻiraʻa o te tino. Mea terā rā, i roto i tā tātou parau nō teie taʻata, e ʻere nō te reira. Tē faʻaʻite ra terā taeaʻe ʻāraʻuaʻe ra, ʻaita paʻi te Atua e māʻiti i te huru te taʻata. Tē taʻa ra tā tātou e ʻite ra i roto i te haʻamāramaramaraʻa nō te mea, teie mahana, e te fifi nei te reira feruriraʻa i roto i te tahi o te mau taʻata e parau ra, e nā, e parau i te Atua e ʻamu. Mea ʻia haere rā tātou i te hōhoʻa mau, nō te mea ʻua hōhoʻahia teie hōhoʻa o teie māʻa, i te hiʻoraʻa tā te Iuta, terā mau taʻata i rāpae. ʻO te hōhoʻa ia o teie māʻa viʻiviʻi. Teie nei te taeaʻe Alfredo, i niʻa iho paʻi teie hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai ia tātou, mai te ʻīrava 14, e tae atu i te ʻīrava 16, e ʻua pātoʻi ʻo Petero i te ʻamu i teie māʻa tāna i ʻite i roto i te ʻōrama, e i roto i teie hiʻoraʻa, tē rave nei te taʻata i teie mahana te hiʻoraʻa nō te parau ē, ʻa hiʻo na, ʻua fāriʻi te Atua e ʻamu te mau mea atoʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, i muri mai rā i te taiʻoraʻa o teie pene, mai te ʻīrava 17, haere mai i te ʻīrava 23, tē faʻamāramarama mai nei e teie hiʻoraʻa ia tātou, te taeaʻe Alfredo, e ʻere noa atu nō niʻa iho i te māʻa. Nō niʻa iho rā i te taʻata nō rāpae au i te ʻāti Iuta, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia tomo mai i roto i teie ʻāua tā te Atua i faʻanahonaho nō te taʻatoʻaraʻa. ʻEiaha noa nō te ʻāti Iuta anaʻe, te manaʻo tō ʻoe. ʻOia, parau mau roa, i roto i te hōhoʻa hōroʻahia mai ra nō ia tātou, tē taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻere paʻi te parau, te faʻaoraraʻa nō te ʻāti Iuta anaʻe, nō reira, e ʻua tae ia i roto i te parau, tē faʻaʻite ra i roto ia rātou, e ʻere noa nō ʻoutou noa te parau nō Ietu Metia, ʻo Ietu rā ʻua here ʻoia, ʻua hōroʻa ʻoia, ʻua pohe ʻoia, e ʻua tahe tōna toto i niʻa i te rāʻau tārava, nō terā roa atoʻa mau taʻata i rāpae. Tē taʻa ra ia tātou, nō te mea, i roto i te mau ʻāpōsetolo, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie nō rātou, nō te mea, ʻaita rātou i mātau i te reira oraraʻa, e ʻamu i te reira mau māʻa, e tē ʻāfaʻi mai nei terā rā, i muri iho rā Petero i te ʻiteraʻa ē, e ʻere nō te māʻa. Nō te taʻata rā, i rāpae au mai i te parau o tōna tiʻaraʻa, nō reira e taʻata ʻētene. Teie nei, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te manaʻo o te taʻata, te taeaʻe Isidore, nō niʻa iho paʻi te parau nō te māʻa, ʻaita te ture a te Atua i taui ia. Mai te ʻōmuaraʻa mai e tae mai te mahana ʻia tae te mea e hope i te ao, e tomo atu e tātou i te ao ʻāpī, tē vai noa ra te ture a te Atua, te taeaʻe Isidore, e nehenehe te fenua, te mau mea atoʻa e mou, ʻĀreʻa tāna parau, e ʻore ia e mau te taʻa ʻē. Nō reira, Ietu i faʻahiti i te Mataio i te pene 5, i te ʻīrava 17, e te ʻīrava 20, e taiʻo tāua i te ʻīrava te taʻa ʻē, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha e manaʻo i haere mai au e faʻaʻore i te ture e te mau perofeta, ʻaore au i haere mai e faʻaʻore, faʻatiʻa rā, ʻīrava 18, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, e mau aʻe te raʻi e te fenua atoʻa, i te hōʻē iota, e te hōʻē vāhi iti o te ture nei, eʻita ia e mou, e ʻia hope roa te tupu, ʻīrava 19 i teie nei, ʻo te faʻahapa e ʻo te haʻapiʻi ia vetahi ʻē ʻia faʻahapa i te parau iti haʻihaʻi roa i teie nei mau ture, e parauhia ʻoia i te iti roa i tō te pātireia o te ao. ʻĀreʻa te haʻapaʻo e ʻua haʻapiʻi i taua mau parau nei, e parauhia ʻoia i te rahi e te pātireia o te ao. ʻĪrava 20, e faʻaʻite atu ra vau ia ʻoutou, ʻia ʻore tā ʻoutou parautiʻa ʻia hau i te parautiʻa a te mau pāpaʻi parau e te mau Pharisea ra, e ʻore roa ʻoutou e ō i te pātireia o te ao. Taʻa ʻē ra, mau i te faʻahitiraʻa tā Ietu, te fatu iho o te mau mea, o te poiete, o te faʻahiti mai, terā te mea e au tātou te taʻata ʻia auraro. Mea māramarama roa te taiʻoraʻa, taiʻohia mai ʻoe, ʻia au te manaʻo o Ietu, nō Ietu, ʻo Ietu te parau nei. E faʻatae nei ʻōna te parau, te taʻatoʻaraʻa, te taʻata e faʻaroʻo mai ra i tāna parau i te reira taime, e tae noa atu hoʻi te mau pipi atoʻa e faʻaroʻo mai nei. ʻUa riro paʻi te tahi mau vāhi ei patu. ʻUa riro te māʻa ei patu, ʻua riro te ʻatiraʻa ei patu, ʻua riro te haʻamoriraʻa i te Atua ei patu. Mea rahi te mau vāhi, tē vai ra te patu. Nā vai i faʻatiʻa te mau patu? Nā vai paʻi i faʻatiʻa? Mai te roʻo maitaʻi ānei, e haere atu ā. Mea rahi te mau vāhi, ʻaita te roʻo ʻoe e nehenehe e tomo faʻahou, nō te mea tē vai ra te patu. Haere ʻoe nā ʻō ra, ʻaita ʻoe e nehenehe e tomo faʻahou, ʻua ʻāpapa noa atu ra i te mau patu. I ʻō nei, tē faʻaʻite atoʻa mai ra te Fatu ē, e ʻere paʻi nō te hōʻē noa taʻata, nō te taʻatoʻaraʻa. Te faʻaoraraʻa te taʻata, faʻaoraraʻa te taʻata, nō te taʻatoʻaraʻa, e ʻere nō te hōʻē noa, hōʻē noa nūnaʻa mai te ʻĀti Iuta, mai tā te ʻĀti Iuta e manaʻo noa ra. I te atoʻa ra taime, e riro atoʻa nei tātou mai te mau ʻĀti Iuta. Terā mau patu. ʻIa, i te taime, te reira o te taime. Nō reira, e ui tātou ʻia tāmā i tō tātou roro nā mua, nā mua tātou hōroʻa ai te mau parau, mau manaʻo. Nō reira, Fredo, ʻia nehenehe tātou ʻia pūʻohu i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e hiʻo mai hoʻi tātou i roto i tā tātou tumu parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia tātou haere rāpae. E tē faʻahiti nei, e te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tē ʻite nei tātou, i roto i te puta ʻohipa, te Vārua Maitaʻi o tei faʻanahonaho i te tahua i fāriʻihia te mau ʻētene i roto i te ʻāmuiraʻa teretetiāno. E tiʻa roa te reira mā te ʻore e haʻapaʻo i te peritome, ʻia riro ei ʻĀti Iuta nā mua roa, e ʻua haʻapāpū ʻo Petero e tōna mau hoa, e te hinaʻaro mau teie nō te Atua, e ʻua ʻaniʻanihia te Vārua Maitaʻi i niʻa ia Koreneio e tōna ʻutuāfare. Mai te ʻaniʻani atoʻahia i niʻa i te mau pipi a Ietu i te mahana Penetetote, ʻo tā tātou e ʻite i te ʻOhipa i te pene 10, i te ʻīrava 44, tae atu i te ʻīrava 47. Mau hoa here, taime tō ʻoutou e taiʻo i teie mau ʻīrava nei, tē nā ʻō ra ē, ʻua tiʻa ʻia hōroʻahia te Vārua Maitaʻi i te mau ʻētene, i te mau ʻĀti Iuta, mea pāpū atoʻa e ʻere te peritome te tītauraʻa mātāmua nō te tiʻaturi ʻo Ietu te Metia. E ʻua riro teie faʻaotiraʻa e te faʻatupu i te hōʻē ʻaimārōraʻa i te parau a te Atua, i rotopū i te mau Teretetiāno mātāmua. E aha te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe, e te taeaʻe Fredo, i mua iho ā rā teie fāriuraʻa mai o te mau ʻētene i te Metia ra? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa paʻi te parau te aroha o te Atua. E nā roto i te Vārua Maitaʻi, i te noa, i roto i te anotau te Penetetote noa, e tē ʻite ra tātou ē, te ʻūʻanaraʻa te parau o te ʻohiparaʻa te Vārua Maitaʻi, e ʻua nehenehe atoʻa te mau ʻētene i fāriʻi i te Vārua Maitaʻi. Faufaʻa rahi nō te reira, nō te mea tē ʻite ra tātou, nō te mea teie taʻata e te parau e taʻata mataʻu teie i te Atua, e taʻata e ora ra i roto i te pure, e pure i te Atua hōʻē, mau reira ʻo tā te ʻĀti Iuta atoʻa e tiʻaturi, ʻo tāna e tiʻaturi, e taʻata teie atoʻa ʻo tē fāriʻi ia Ietu e Faʻaora atoʻa nōna. Nō te mea, e nā roto i teie mau ʻohipa, tē hōroʻa mai ra te reira te haʻapiʻiraʻa nehenehe roa, e parau vau ē nō niʻa i teie taʻata ʻētene ʻo tē fāriʻi i te Atua. Teie nei, e aha paʻi te parau nō te mau taʻata i teie mahana, e parau vau ē, ʻo tē faʻaroʻo i teie parau, ʻaita e hōroʻa atu ra i te oraraʻa nō te Metia. Parau ē te mea rave rahi taʻata e faʻaroʻo i teie parau poro tā tātou e poro nei, mea ʻaita rā e hōroʻa atu ra i te parau nō tō rātou oraraʻa nō te Metia. Teie taʻata, i ora na i rāpae au i roto i te faʻanahoraʻa, ʻaita e Vārua Maitaʻi, mea ʻua tiʻaturi rā ʻoia i te Atua. I te taime ra e fārerei ʻoia, te parau ra paʻi, te taime paʻi e parau, te parau ra paʻi, te parau nā te Atua, te taime paʻi e oti aʻe te parau a Petero, tē nā ʻō ra, tau mai ra te Vārua Maitaʻi i niʻa ia rātou. ʻUa ineine ʻē na teie ʻutuāfare, te toe ra i roto i te faʻatupu, i te hope roa ra, faʻanahoraʻa muri ia te Vārua Maitaʻi i roto ia rātou. I te ʻohipa faʻahiahia. Manaʻo e parau, tē poro nei tātou i teie mahana i roto i te ʻāvaʻe Noema. Teie nei, e nehenehe atoʻa paʻi te reira tauiraʻa. ʻIa ʻitehia i roto i te mau taʻata e faʻaroʻo ra i te parau mai a Tone Rerio i tōna anotau. Māuruuru te taeaʻe Fredo, nō niʻa iho i te pūʻohuraʻa i te manaʻo nō reira, te mau hoa here o tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa. Ananahi, e paraparau mai tātou nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa nō te arataʻi, te Vārua Maitaʻi, e ʻua riro atoʻa teie haʻapiʻiraʻa ei mea faʻahiahia nō tātou tātaʻitahi, e ʻati ra tātou te hiʻo noa i tō te tahi hapehape, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro, i roto i te Roma i te pene 3, te ʻīrava 9, tae atu i te ʻīrava 12 ē, ʻaore roa, ʻaore roa, e taʻata parau-tiʻa i te ao nei. E au rā tātou ʻia vaiiho nā te Atua e māʻiti ia tātou, e arataʻi i tāna ʻohipa nō te mea, tē māere nei paha tātou i te mau ʻohipa o tē tupu, nā te Atua rā e arataʻi i te mau mea atoʻa, i te ʻevaneria, ʻia tāpae i niʻa iho i tōna vairaʻa mau. Nō reira, i ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā te taeaʻe Fredo e ʻōpani mai nā roto i tā tātou pure. ʻOia, pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. Māuruuru teie parau faʻaʻiteraʻa tā ʻoe nā mātou i teie poʻipoʻi i niʻa i te huru o te taʻata ʻo tē hiaʻai na i te fārerei iā ʻoe. E maori rā ʻo Tone Rerio. E nō tō ʻoe here, tō ʻoe maitaʻi ʻua tono ʻoe i te tahi o te mau taʻata mai iā Petero. Teie mahana e tē tono nei ʻoe i tō ʻoe mau tāvini. ʻUa ʻite ʻoe tē vai ra tō rātou mau hapehape, nō te mea rā e ʻohipa nā ʻoe, e ʻua māʻiti ʻoe ia rātou nō tō ʻoe hanahana. Haʻamaitaʻihia rā tō ʻoe iʻoa i roto i teie parau tā mātou e fāriʻi iho nei, tā mātou i tuatāpapa ʻia riro te reira ei māʻa vārua nā mātou, i roto i tō mātou oraraʻa i te mau taime atoʻa. Pāpetito mai ʻoe ia mātou, pāʻatoʻa ʻo tē faʻaroʻo e ʻo mātou atoʻa nei i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto i tō mātou oraraʻa. ʻIa haʻamaitaʻihia ʻoe, e tē faʻaoti nei mātou ʻia arataʻi rā ʻoe ia mātou i te toeʻa o teie mahana, i raro aʻe i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Aroha mai ia mātou, faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. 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 Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.